Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Wong Tekno. Kali ini kita akan servis kipas angin yang tidak muter. Coba kita colok dulu ya. Kita coba tes hidup. Ya, ternyata tidak. Oke. Nah, ini sudah kita cek kan. Kita udah cek, ini tidak hidup kawan-kawan. Nah, apa gerangan? Kita bongkar dulu ya. Oke, setelah kita bongkar, kita tes putarannya, ternyata keras guys. Ini pertanda dia macet nih. Oke, nah kita ketuk-ketuk aja sana sini dari berbagai arah ya, dari berbagai sudut kita ketuk-ketuk. Apakah ada perubahan untuk putarannya? Oke, kita putar-putar, ketuk lagi, putar lagi, cari yang pas guys. Kalau dirasa masih kurang, putarannya kurang lancar, kita buka aja belakangnya guys. Nah, bagian ini kita bongkar, tiap bautnya kita bongkar. Oke, ini juga kita buka bautnya. Ya, slowly saja. Nah, slowly kita bongkar satu persatu. Oke, slow saja. Nah, di sini guys, dari depan, dari belakang. Nah, kita nanti kita kasih pelumas saja guys. Oke. Nah, ini pelumasnya, oli bekas. Nah, kita cukup ambil segini saja, lalu kita teteskan di as ini ya. Nah, teteskan saja, cukup satu tetes saja. Nah, belakangnya juga guys. Nah, kita tetesin lagi, kita ketuk-ketuk. Oke, dari berbagai arah. Ini gunanya untuk melonggarkan atau supaya merontokkan kotoran guys di dalam itu. Kita putar-putar guys. Oke, putar-putar. Apa masih tersendat atau masih keras putarannya, kita putar-putar terus supaya dia tuh berputar dengan langsam. Ketuk-ketuk, kalau kurang kita ketuk terus dari berbagai arah, terus kita putar-putar lagi, terus dan terus begitu saja guys. Nah, kita cari sampai dia diputarnya itu tidak terasa berat guys, atau lancar. Nah, oke, putar, kita cari posisi yang pas. Kalau belum, ketuk lagi, putar lagi. Nah, terus putar terus putar terus sampai dia lancar. Ya, lakukan ini di rumah aja guys.
Kalau ada perabotan di rumah yang rusak, model kipas angin seperti ini gampang guys. Kalau misalnya nggak jalan itu macet, berarti kita periksa ininya dulu guys. As rotor ini biasanya suka mampet, banyak kotoran guys, karena terlalu lama kan kita pakai. Nah dia tuh kadang-kadang tuh tersumbat. Oke, kita tes dulu guys, muter apa tidak. Alhamdulillah akhirnya bisa normal kembali guys. Kipas angin yang tadinya tidak bisa memutar, tidak bisa hidup, sekarang sudah bisa normal kembali. Oke guys, kalau di rumah punya perabotan elektronik yang rusak, jangan dulu dibuang, tapi kita usaha perbaiki dulu. Oke, kali ini kita pasang kembali. Oke, sekarang kita tes guys. Ini sudah kita pasang lagi semua bodi-bodinya. Sekarang kita tes apakah ada kendala. Oke, kita putar. Oke, mantap. Akhirnya kipas yang rusak, yang sudah lama tidak terpakai, sekarang bisa berguna lagi dan berputar normal lagi. Akhirnya kita tidak jadi beli kipas angin yang baru karena kita manfaatkan barang rusak yang ada saja di rumah. Oke guys, gitu aja tutorial cara memperbaiki kipas angin yang mati. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Thank you guys.